Аллагьгъа нечик иман саласан десе, Аллагьу Тааланы шу сыпатлары булан билмеге гьар кимге борч. Къадирун, гьар затгъа гючю етишеген. Алимун, гьар затны билеген. Гьайюн, оьзю даим тири болгъан. Самиун, бары да тавушланы эшитеген. Басирун, бары да затланы гёреген. Мутакаллимун, оьзю даим сёйлейген. Муридун, яхшы да, яманны оьзю сююп къоягъан, амма оьзю яманлыкъгъа рази болмайгъан. Важибул вужуди, оьзюне танымакълыгъы борчдур. Аллагь бардыр, бирдир, ортакъчысы ёкъдур. Бисмиллагьи. Бисмиллагьи, бир Аллагьны аты булан башлайман. Ар-Рагьмани, дюньяда гавургъа да, бусурмангъа да бир йимик языкъсынагъан. Ар-Рагьим, ахыратда хас муъминлеге тюгюл языкъсынмайгъан. Алгьамду, гьар макътав, лиллагьи, Аллагьгъа хасдыр. Раббил аламин, аламланы яратып еси болгъан. Вассалату, узунлукъгъа ябушгъан рагьмат. Вассаламу, балагьлардан саламатлыкъ да. Ала Мугьаммадин, Мугьаммад пайхаммаргъа болсун. Ва ала алигьи, агьлюсюне де болсун. Ва асгьабигьи, асгьабларына да болсун. Ажмаина, барысына да болсун. Яшлай билген зат не бола? Яшлай билген зат ташны къазып язгъан зат йимик болур. Ким яшларын эдепли этсе, душманлары пашман болур. Эдепли болмакъ атадандыр, яхшы, салигь болмакъ Аллагьдандыр. Бизин барыбызны да яшларыбызгъа эдепли, яхшы, салигь болма Аллагь бизге насип этсин. Барыгъызны да. Барыгъызны да тутгъан оразаларыгъызны, къылгъан таравигь намазларыгъызны, сойгъан къурбанларыгъызны, этген бары да садагъаларыгъызны къыйынлы къыямат гюн магьшарны авлагъында мийибиз къайнагъан заманда салкъынлыкъда токътайгъан садагъалар болма Аллагь насип этсин. Дин исламны. Дин исламны уллу рукнусу болгъан гьажны къылып тамам болмагъа, бизин бийибиз, гёзюбюзню нюрю, юрегибизни къуванчы, Аллагьны да досу Мугьаммад пайхаммар равзасына зияратгъа етмеге Аллагь бизге рызкъы насип этсин. Яш акъыл-балыкъ болгъан заман. Яш акъыл-балыкъ болгъанда шогъар билмеге борч. Аллагьны сыпатлары булан, Аллагьны гьакъын, гьакъыкъатын билеген гьеч жан ёкъ. Гьатта 313 йиберген элчи пайхаммарланы арасында элчилик юрютюп турагъан Жабраил малайик де Аллагьны гьакъын, гьакъыкъатын билмейдир. Бизин йимик гьайрандыр. Аллагьу Таала бизин тегин яратмагъан. Оьзюне къуллукъ этмеге де, оьзюн танымакъ учун да яратгъан. Беш-алты адам орамларда айланып турса, Аллагьны атын тутмай тозулса, мурдар баргъан эшекни йисиман тозулур. Аллагьны эсгермей авзубуздан бир кюй чыкъса, шогъар пашман болма герекдир. Намазны гьакъындан айтайыкъ. Дин.